Pozdrav od Pako Beme, to i za brat mi, Mitko Kalašnika i brat mi, Aleksi za bašta mi, Galini imate li smelo srca za Galini za Pako i za Mitko, ako imate smelo srce, elate mi mrši. Pako kazva i ti nakazva i za dušmanite. Pako kazva da dedema i sablija taribembe ottečena vama je dušmane nehalema. Kava došmaja mnogo ostena dumija, a na destvi jeste ništo. Ajde izleste mi grdi na grdima i kamin. Ratka kazva da gi ostavim, da ne li ide i vi. Vijem će ne si struva da hodim po zatvorišta za tezi mrši. Pako kazva da ne mi digat nervite, češte gi vozija v bagažnika. Ima li takiva smeli srca za Galini? Pako i Mitko, čakam vi mrši. Dušmani oteja šune na te padiona. Ekselja mi bićava me dušmaneka. Mum naštite resenma, naštite peravema. Бъри умочаво е фамилия, кодумо ачило време. Чавенца капа баравме, душманенка мутаравме, душмаме. Ленго вило леле, калава влея ме чаве. От Пако Тео, Митко Паула, туменде si me chave. Tomaro datsi dumo tomenge, mana mana mama e dushmanene me. Pak paraf tu me vi dushmanene me kachi waravlem barileme. Chave si mage dumo domoste te ave magete. Dikene mi dushmaya колко буто претажав капа бараве огърцин. Манушни пераве меа, манушни реселен саретрин. Капитани саретрин, генерали айде модат капитани. Керола финеа вела е България кабабара сайде де ме чаве. Пако и Митко Томаро то Галине си. Кате качинав сварен заради томенге. Пако пемелка вазивлената баба Жмико. Айде чус чус душмани душмани. Па те керен.